Dumelang. Tsatsi la gompieno ke batla go bua ka kgololesego. Kgololesego e tlisiwang ke Modimo. O bona kgololesego e tlisiwa hela ke Modimo ka pereko ya go matshelong a rona mo pelong tsa rona. Ha re mo letelela go itisa ka nako ya go kgololesego e tla goroga. Mme yaanong potso e ke nang le one gompieno ke gone gore kgololesego e tlisiwang ke Modimo e re ira eng ka yone. Ha re gololwa ke Modimo a re golola re ira eng go tswang ho. Mme ke itemogela ha gore ga re ke ra thola re dira sepe se e leng gore se kgathanong le kgololesego e Modimo a e dirileng e a itisitseng mo matshelong a rona. Ke gone ka go re tshwanetse ra mo tshelela, re tshwanetse ra neela matshelo a rona ka gotlhe, ra bula dipelo tsa rona gore a kgone go bereka mo pelong tsa rona. Mme le mo nako ya gompieno ke batla re bale temana mo go Petere 1 kgaolo ya 2 temana e le ya 16 e bala ga yana ya re lo nne jaaka ba ba gololesegileng. Kgololesego ya lona lo se ntshe kobo ya go bipa boikepo, lo nne jaaka batlhanka ba Modimo. Re bona ha temana e re bolelela gone gore a kgololesego ya rona e Modimo a e tlisitse mo go rona a e nne e leng gore re batla go direla Modimo ka yone. Re se ka ra batla go itirela rona ka bo rona re le batho ka gore go teng mo go rona moo ga gone gore ha re yaanong re gololesegile yaanong re ka itirela sepe se re se batlang, re be re boelela gape ko tse Modimo a re golotseng a re golotseng mo go tsone. Ke mo letsela gompieno ke batlang go kgothatsa, ke batlang go gwetha le nna ke batla go ikgwetha gore a re lebeleleng kgang e ya kgololesego gore a mme kgololesego ke gore ke itirele se ke se batlang kana ke go dira thato ya Modimo. Sala sentle.